biograafimmi ini pingasuugami. Taava najugaqateqarlunga. Innarpunga. Taava uangaana tassa ileqqoqarpoq qulleqamillugu sinniartarlunga. Taava sinileruttorlungalu qulaaninngaanniit aamma nutsakka imaal iluarserpallakkaanga. Ersarivissorsuarmik soorlu ila uanga imaaleqqasuugama nutsakka saannut ilillugit. Ileqqorasuugakku. Sinillivissungalu soorlu ima tikimminik imaalerpasilluni uunga. Aamma imaallunga attorpallakkaangami. Naa kiisami tassani nikissinnaananga qanoq iliussaanga ilaasa allaannginnami Tunumut qiviaruma sumi takusaqassallunga. Malugisinnaallugu ilumut attuittaraanga. Eeq, tassa tigulaariffigilaarnikuuarput, unnuk manna pulaartussagut. Pulaartussatta suliarisartagaat, taartumik podcast. Unnuk mannalu tassa isersimasoraakka Anne Karina Lyberth aammalu Arninnguaq Lyberth, Lyberthiinnaat. Tamassa. Qujan. Qujan. Tassa ilissi ersinarsinnaasunik, eqqumiitsunik misigisaqarsimasunik imaluunniit aamma oqaluttuat assigiinngitsut qiiaminarsinnaasut podcastiliarisarpasi. Taanna qanoq isumassarsiarisimanerissi erniinnaq eqqartulaarumaarparput. Aamma tassa eqqaasinnaavara immiussatsinnik quianartumik qiiaminarsinnaasumillu takusaqalaarumaaratta unnuk manna. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka Anne Karinakkut Arninnguarlu. Immaqa taanna podcastiliarisartagarsi erniinnaq tikissavarput, puliffiginerussavarput. Siullermik immaqa podcastiuna suna? Podcasti tusarnaagassiaavoq kikkulluunniit suliarisinnaasaat. Uagut, imatut uanga paasillugu, paasinnittaasara malillugu, nammineq soqutigisaq aallaavigalugu, immiussaq. Professionelinngikkaluarluni kisianni, qanoq, amatøriuvugut uagut. Nammineq soqutigisarput aallaavigalugu tusarnaagassiaralugu aallartinnikuusarput. Aallartinnikuuvugut. Amatørigaluarlugu kisianni pilerisoqartarpoq. Suu. Tassa nammineq soqutigisassinnik suliffissat saniatigut suliarisarparsi. Ja. Tassa siullermik taakku qiiaminartunut tunngasut. Soormitaava taakkuffaarit? Uagut Arninnguarlu soqutigisagut assigiilaartorujussuugamik. Taava podcasterujussuartaratta. Taava illit una tusarnaarpiuk, illit tusarnaarpiuk, taamaakkujuttarluta. Taava amiilaarnartut, eqqumiitsut, qiiaminartut tamakku nuannaringaatsiartarlutigit. Taava tassami tusarnaarluartalernitta nalaanni, eqqartueqatigiittarnitta nalaanni imaakkut: Qaa, aamma uagut sanasaq, qanoq nuann' misilillugu. Taava assigiinngitsorpassuarnut sammeqqaaraluarpoq. Oqaluttuanut tunngasut, oqaluttuatoqqat, atuakkialerinerup silarsuaaniinnerujussuulluta. Taava taamaakkaluariarluta ersinartut soqutigineqarnerpaasut nalunnginnatsigit. Emnemut tassunga sangoriasaarpugut. Aallartippiloorlutalu. Tassa immaqa aamma kalaallit ilaa uagut ilisarnaatigivarput. Arlaannik misigisaqarsimagaangat eqqumiitsunik oqaluttuaripallalaarlugu. Siullermik immaqa ilisaritilaartuuvusi naatsunnguamik, Arninnguaq. Arninnguamik ateqarpunga. Sisimiuni inunngorpunga. Ulluinnarni ilinniusiorfimmi aaqqissuisutut atorfeqarpunga. Taavalu Ilisimatusarfimmi oqaasilerineq, atuakkalerineq tusagassiuutilernerlu ilinniarnikuullugit. Anne Karina. Copy paste, Anne Karinannguinnarlu. Arninnguarlu assigiittorujussuuvugut soorlu aamma løbertiutigut. Ilaqutariippisi? Naa. Naa. Oo, naa. Naa. Immaqa, naa. Tamatta Sisimiormiuvugut, suleqatigiippugut, ilinniakkagut assigiipput. Nuann', aamma suleqatigilluarpasippusi. Taamatut. Tassa una suliarisartagarsi Taartumi podcast, suliffissi saniatigut suliarisarparsi. Qanoq ittarpa suliaralugit? Nuannersorujussuuvoq. Unammillernartoqalaartarpoq, piffissaq eqqarsaatigalugu, piffissarujussuaq atorlugu immiussisaratta. Kisianni immiussinnginniitsinni aamma misissueqqaartaratta. Soorlu atuagassat, oqaluttuat assigiinngitsut, taavalu emnemut tassunga tunngasut, suut ilisimasarivagut ingerlateqqissinnaasagut. Tassunga emnemut tunngasut assigiinngusinnaasut suuppat. Taava piffissarujussuaq atorsinnaasarlutigu. Taavalu immiussileraangatta aamma mikrofonit piareersarneri. Taassumalu aamma kingorna aamma killuinerit, aaqqissuussineq. Ja, piffissarujussuaq atortarparput. Kisianni tassa nammineq kajumissasarput atorlugu suliarivarput. Sumi taava immiussisarpisi? Assigiinngillat. Ilaanni uagutsinni, ilaanni Arnannguakkunni, ilaanni Hans Olemi, arlaannut pulaariasaanngikkutta assigiinneq ajorput. Aalajangersimasuuneq ajorput. Tassa assigiinngitsunik suleqateqartarpusi. Aamma apersugassarsiortarlusi. Tamakku iluatsilluartarpat? Ja, ima takorloornikuugaluarutta aallartileratta, inuit nammineerlutik allaktassasoq oqaluttuaminnik. Kisianni paasileriartuinnarparput, maani Kalaallit Nunaanni immaqa taanna tulluarpallaanngitsoq. Aamma oqaluttuaqattaakkaangatta katersuulluta, ornigulluta, oqaluttuaqattaarneq ingerlannerusaratsigu taava anersaanissimaarluta ila oqaluttuat pikkunarsigaluttuinnartarami taamaalillutik. Taava kingullertigut pulaartoqallattaartarpugut oqaluttuartitsisarluta. Tassa nammineq piumasut oqaluttuarusuttut. Suu. Tassa massakkut erniinnaq podcastiliortarnersi itisilernerulaassavarput. Siullermik massakkut takusaqalaartussaavugut nammineq immiussatsinnik, tassa quianarsinnaasoq takulaariartigu. Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Select us on your radio players, 'cause we're friendly for ozone. But that's not all, so hold on tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon, as I synchronize with the analyze. Upcoming vibes the session. Let there be a lesson question. You carry protection, now will your heart go on like Celine Dion? Come a chameleon. Aana faaliliaasiit. Tassa unnuk manna pulaartoraakka Anna Karina Lyberth aamma Arnannguaq Lyberth. Taartumi podcastiliortarput. Tassa oqaatigereerparsi aatsaaginnaq kikkut apersortarnerlugit. Tassa assigiinngitsut apersortarpasi. Taava januaarimi aallartippusi. Taava arlaatigut suut unammillernartarpat? Aamma Arnannguaq eqqaariigaa piffissaq. Nuannersorujussuuvoq suliaralugit. Aamma inuttut pissarsiaqarnartorujussuupput. Inuit naapittat nutaat annertusiartortut, ilisimasat annertusiartortut. Kisianni piffissaq uanni unammillernartutut isigisarpara. Kisianni apersuineq ajorpugut, oqaloqateqartarpugut. Imaluunniit oqaluttuartitsilluta. Imaluunniit immitsinnut oqaloqatigiilluta. Taava unammillernartut aamma ilaat aallartinnitta nalaani. Episode 2. Episode 2 inorquartut pillugit immiussigatta. Ingerlalluarsuarami immiussui, immiussui, immiussui. Taanna aamma sulioruttorluta immiussissuterput appeq. Crasherami. Hej, ja. Taava aallaqqaataaniiqqittariaqarluta ulloq alla, unnuk taanna qasoriilluta. Sussami ulloq allaaniarli. Tamatta iluatsinniarsarigaluaratsigu. Iluatsinngitsoorlugulu. Taava tamanna kingorna Hans Olekkut imaluunniit suleqatigilerpagut qujanartumik. Hans Ole atortorisaataa atorlugit. Aamma aallaqqaammut ila nalunarnermut. qanoq ingerlatsiginiarparput, ilumut aallunniarparput, misilittaanerinnaasoq. Aningaasarpassuit atorlugit pisiniarnissaq orniginarnerpaanani. Taava nutaanik atortutaarpisi? Piseqqammiffaarippugut, tikissapput. Kisianni massakkumut Hans Ole atortorissaarata atorpagut. Qujanartumik. Tassa ineriartorujoorpusi. Immaqa suliarisartakkatit itisilernerulaartuugussigit, tassa oqaatigereerparsi assigiinngitsunik sammisaqartarlusi. Soorlu suut, assersuusiulaarsinnaavisi soorlu episode ataaseq qanoq ima qapajaartarnersoq? Aatsaannguaq inorroortutaareerpagut. Taava ikkusimiaq samminikuuarput. Akunnittarfinni misigisartakkat tusarnaartippat aallaqqaataani. Assigiinngitsorpassuupput. Napparsimavinnik misigisartakkat. Taava sapinngisamik sammisaq ataasiutinniarsarisarparput. Generaltimik eqqartorlugu. Sumut suunersoq, soorlu oqimagerneq sammigatsigu, soorunami oqimagertartugut. Sinikkaangata qanoq inerina oqimagertarpugut. Aamma iserfigisarparput immiussinitsinni kalaallit misigisartagaat. Nunarsuarmi allami qanoq misigineqartarpat. Ilisimaneqartarpat aamma taakku. Soorlu. Uaguinnaanngitsoq kisianni allamut qivialaarluta aamma. Uagut una kisattuperpugut imaluunniit qanoq. Soorlu ikkusimi aamma sammigatsigu. Assigiinngitsorujussuupput Japanimiut gyseriutaanit tamakkua. Fjernsynikkut anillattunut ullaaq. So, qanoq pissarsiaqarnartorujussuuvoq nammineq inuttut. Aamma paasisaqarnartarsimassaaq soorlu assigiinngitsorpassuarnik. Tamaasa suna tamaat paasissutissiissutigerusunnartaraluarpoq. Kisianni soorunalimi killilertarparput ila piffissaq. En time pajaaginnartarlutalu pigatta. Ersinarneq ajorpa ilissiulluni? Soorlu sinnattupiluttarpisi imaluunniit qanoq? Uanga naluara soorlu. Uanga erserpiarneq ajorama. Arnannguaq uumigilaartarunarpaanga, ilaanni quilertalaalaartarunarami. Uangalu snakkimaskiinaanermut biilinut ikereeraangatta uanga: Aja, Arnannguaq, una, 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 oqalorujoortarama. Soorlu assersuutigalugu ikkusimi immiutereeratsigu, Hans Olekkunni immiukkatsigu. Taava biilertuugama Anna-Karina makkulussaalaartoq uanga taarsereerluni qanngorput tungaa ingerlalluta. Taava soorlu ima ilualliukujillunga bakspejlimut qiviartaarlugu. Soorlu aqqusineq. Soorlu ersikujilluta. Ija, saninilu. Nuanna, suli oqarfiginnagu. Oqarniaraluarlunga quilertaasaqaanga. Aqaguani suliartorit. Allaffinni sarama. Ippassaq oqalungaaravit oqanngitsoorlunga. Angerlaratta quilertallunga, bakspejlimut qiviarneq nangiarisatta. Aa, nå. Illit malugeqqiarna. Uanga maluginnanga. Aamma ippassaq immiussereerluta. Angerlarujoorluta Stanislav tikillugu quilertaasakujillunga suli. Aalasoqartoq malugulu. Huu, Arnannguaq, Arnannguaq, takusinnaallugulu arlaannik pangalittoqarneq. Sinaaffa terianniakasi. Qerningaaramilu. Quilertanaasakujilluni. Qaqortuinnaareersimappat. Tassa erniinnaq immiunnikuusassinnik sorleq ersinarnerpaanersoq iserfigilaarumaarparput. Tassa massakkut qiiaammisaarnalaartumik immiussatsinnik takusaqalaassaagut. Inuk! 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 Iterpit? Suippunga. Naluara. Qa? Uku biilaartigit. Una? Maali, Maali, utartiku. Aajuku ikitsit. Maataakka atorsinnaavunga. Qanilleriarta? Ja. Niunnik tigukkit. Immaqa ikungaarluta. Ataatsikkut. En, to, tre. Suli qummut. Aap, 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 aap. Aana. Sumiittuunna? Malianngitsoq, misiliu. Parnaaqqavoq. Qiianaq. Qannaana suna? Sunaana? Takuuk, immaqa tassa aajuna. Una pisarivaatigut. Naa, una taanna tammartoq. Qaammat kingulleq. Qaammat kingulleq tammartoqarami. Una tammartoq. Maanna sulinikoq. Imaassinnaavoq nalunaqaaq. Uanga. Kisianni uppernarsaatigisinnaavakkut. Imaassinnaavoq tammarnikuusoq. Imaassinnaavoq suli. Mari. Maani. Mari, takuuk. Ai. Tigusariaq. Immaqaana arlaat pinnguarigaatit. Qanoq tigussagatsigit? Imatut tigunnartariaqassuugut. Kisianni ulorianarpallaarujussuaq. Taamaaliortariaqarpoq. Anillanniaruk tigusariaqarpoq. Uanga tiguniagit. Aamma sissuuq. Aapput, sisianigalutit. Ai, uummi assipallaguk. Soqanngilaq. Ai, katanimi. Inuk, ajunngitsoq. Alakkartariaqarpoq. Naa, taartuinnaavoq. Immaqa katorsinnaavoq. Maali, kingullermik taamaaligatta uunga pivugut, kilerpunga. Iliuuseqartariaqarpugut massakkut. Ikungarut iluaqutaanngilaq. Tammassuugut. Imaassinnaavoq taakani anillaffissaqartoq, Inuk. Ikiulaannga. Taakunngarsinnaanngilagut, ajorpoq. Ikioqatigiittariaqarpugut. Tulliani taassuma pissuugut. Kisiannimi iliuuseqartariaqarpugut. Ikiulaannga. Ai, aakan putoq. Maali. Maali. Maali! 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 Sumiippit? Tassa ilissi ersitulaarnersi aamma eqqaala, illit ersitulaarpiannginnerusutit, Arnannguarlu ersitunerulaartoq. Imaluunniit misikkarinnerusunga. Ja. Kisianni ersusarpunga. Tassa immiunnikuusassat arlaqalerput massakkut. Taakkunani sorleq puigukkiuppisiuk? Tamarmik immikkuullarissuteqarput. Kisianni oqaluttuat aalajangersimasut anitunerupput, soorlu taanna Katrine oqaluttuaq tusarnaagarput. Nujai. Taanna episode uanga akillorakku. Oqaluttuaq eqqaamavara qiiammisaakujukkaluarlunga kisianni ersiginnginnakku. Kisianni taava akilloreernera kingorna uanga innarlunga nammineq taanna assat misigisuusigakku. Innareerlunga aappara sinittoq saninni taannaannasoralugu uikkaluarama peqanngitsoq. Taava sinilerlungalu eqqarsaraluarama tassa nutsakka isungasut. Taava kisianni qileqqallugit. Isungasumigaluarpata ila nutsakka sisusinnaagaluarput. Kisianni tassani, jeg var helt overbevist, assat imaattoq, allaat imaattoq, attulerpara, assat attussavara, taamaalisaqattaarlunga. Immaqa tassani, qanoq. Tassaniingaarama allaat malugisuusilerlugu. Naluara ilumoorsimanersoq immaqaluunniit qamaniiginnangaarmat soorlu maluginnaavillugu. Taamaassorilerlugu. Illimmi? Uanga immaqa eqqaamanerpaavara oqimangernermi oqaluttuaq. Soorunalimi erninnguatut episodini tamani oqaluttuani aalajangersimasuni eqqaamasaqarpunga akunnittarfimmi aamma taanna Iikkaminngaanniit oqaluppaluttoq. Kisianni oqimangernermi tupaallaatigilaarnikuuara misissuereerluta oqimangernisuunersoq Maaranni Maari, Mare assigiinngitsut misissoreerlutigit. Facebookimi oqaluttuamik nassaaratta takilaartorujussuaq arnaq oqimangersimanermini allaaserinnittoq. Taanna atuarakku, qanoq allat assigitigineraat, nunarsuarmi allanik misigineqartartut assigitigineraat, amiilaariummilaarnikuuara. Taavalu takorloornartorujussuarmik oqaluttuarinera. Kisianni tassa isiginnaartut soqutigissagunikkit taakku suliasi. Akeqanngitsumik tusarnaariaannaavaat. Qanoq iliorsinnaappat? Appit assigiinngitsut atorneqarsinnaapput. Ajoraluartumik uanga Androideqannginnama naluara tassani suut atortarneraat, Google Play-igunarpoq. Taava kisianni iPhone-illit una podcast-appi atorsinnaavaat, aamma Anchoreqarpoq. Spotify-miippoq aamma. Assigiinngitsorpassuupput. Ja. Platformi, podcastitta platformeqarfii qanoq oqassaanga. Ja, tusarnaarfigisinnaasut. Taava Google-imi taartumi podcast ujaraanni nuisarpoq. Facebookeqarpugut. Facebook-gruppe. Tassa Facebookimi aamma qupperneqarpusi taanna taartumi podcast allakkaanni. Piumasut aamma ilaasortanngorsinnaasut. Tusarnaartartummi. Qanoq takusinnaasarpisi qanoq amerlatiginersut imaluunniit? Ja, gennemsnitseqartarpoq. Soorlu. Massakkut kisitsisit kingulliit takusakka agguaqatigiissillugu episodemut tusarnaartartut 400-upput. Kakkaak. Tassa aamma piumasut oqaluttuassallit ilissinnut aamma attaviginneriaannaasarput. Siunissamimi una taartumi podcast qanoq eqqarsaateqarfigisiuk? Aallartileratigulu pilersaarusiornikuugatsigu ukiut qanoq ilinnut apeqqutaalluni sammisassallutigu soorlu massakkut ukiuvoq, ukiumut tunngasinnaasut sammineruagut. Taava aasarpat, soorlu asimiiffissanngorpat qivittukujuit eqqarsaatigivagut sammisassallutigu. Kisianni aamma immitsinnut qasutinnginnersarput eqqarsaatigalugu massakkut ila sapaatip akunnera tamaasa saqqummertarpugut. Taava ilimanarpoq pauseqqaalaarumaarluta. Taava episode, naamik, sæson 2 aallartikkumaarlutigu. Taava tassani akunnerani piareersarluarnerusinnaanissagatta. Neriulluta aamma inuit saaffiginnittarumaartut oqaluttuani immaqaluunniit siunnersuuteqarlutik aamma suut sammineqarsinnaanersut. Pissanganat suliasi. Qujanarlu unnummanna pulaartorisinnaagassi. Naggasiutigalugu naatsumik inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Taartumik takuss. Sunaluunniit. Tassa immaqa nammineq maluginiassasoq suna aallukkusunnerlugu, suna nuannarinerlugu. Taakkulu aallukkusutat Sunarsuaq angullugu ingerlanneqarsinnaagami. Ja, taavalu aamma nammineq paasiniarusussuseq. Ja. Soorlu soqutigigaanni atuaqarpassuaqarpoq, internetteqarpoq, paasissutissiineq ulikkaartut. Aamma tusarnaartuulluni ajunngilaq kisianni aamma tusarnaartuulluni aamma nammineq ujartuisinnaanissaq taanna aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq. Qujanaq, Anna Karina Arnannguarlu. Tassa Inuuissiaq unnuk manna aamma tamaanga naammassilerparput, pingasunngorpat isiginnaaqqinniarisi, qujanarlu isiginnaarassi.